Rayasi mrefu iti amini dada ntaete ko tegoro hammerback aba mura ba te hammerback bane chi psychopath certo ba te ko ngai no mo gusinga Matiang'i tar ko boli president ngata te ko ngara naruto ngo batebinga Matiang'i tar ko boli president Matiang'i achiet akara America e wikiengo ikare na atake chikambeni kiaye Omosko ko Osoro Jerusalem togoro awonsi bibura Jerusalem togoro kurnyamira omonto mokonye te kiale Matiang'i lakini otwa romo buru bweke chuchuti yoko jakora Matiang'i omokombo yonyo taite tabasa ko tatakisi anda argichikura argarie kasongo chikura lakini tabasa ko interview na magana Matiang'i omokongolia okorukunga Jerusalem togoro ntaita komo won na bangwana babarenga barabu Osoro na Japhet Nyakundi watwara maskari bamanya to bwate president yokarne tuko kufeti yokengo Matiang'i watike ko kominyoka onda kurikibeza kubesa songo babere chise convent konyo mugusi abantu abonye babugweska batike obotakataka babugate beske batike utweka chinkobogeka babanye ngo mugusi o president okori ndi baga tanga Matiang'i tar ko yo president para bumbara yeso mugusi yo mugima kenye ngima ya itabire Matiang'i kokogenda buruja Matiang'i kokogenda boikoyo Matiang'i kokogenda bokamba Matiang'i kuba kanyora ebi moni binde bikomnyoka gaye igoro bamnya ko tosalire tadi mugusi kora bamnyokinde weekend ore saba kumanya nchekeba mogaka patiko buchinga babugata nonsense stupid sermon you.